Okucondooza okwakozirwe omu mwaka gw'enkumi ibiri 20 nikworeka ngu abantu abarikwenda kwangana narishi divorce ni 12 ahari igana kandi 11 ahari igana abakishweraine tibaine busingye omu maka gaabo ekireeteire abarikuvunura Baiburi okutebeekanisa omushomo gw'abashweraine. Okay, in Uganda a study, recent study was done 2020 and our divorce rate has now increased to 12%. 12, 1, 2. That sounds small. That's small? That's not small. Tihaine oku abantu barikubaasa kushoma Baibuli baaba bari omu maka gatatebenkaine ahabw'okuba Baibuli neereebeka etaine makuru. N'ahabw'ekyo nka Bible Society of Uganda twatebeekanisa omushomo nk'ogwo kugira ngu guyambe abantu kugira amaka marungi. Omushomo ogu gubaire gugyendereire kushongora abantu abari omu bushwere oku bakubaasa kurwanisa obutabanguko bw'omu maka. Hariho abakazi baingi abaine empiiha ezi abaami batarikumanya, nibazibiika okwo omu banka, nibombeka amaju, nibagura amataka agu abaami batarikumanya kugira ngu omushaija ku arifa ngu we hati asigara aine ebintu bye, hati iwe noomanya noomanya ota oribanza ondiijo kufa? Biishopu w'obureeberezi bwa North Kigezi ajumiriire ekiteekateeko ekiri omu Paramenti ekirikugira ngu omukazi hamwe n'omushaija ku baraatuure hamwe okumara emyezi mukaaga babarwe nk'abashweraine omu butongore. Ebi eby'okugira ngu ngu n'okuroza ngu nooyenda kubanza omanye oti ou ndikwenda kushwerwa ari ata, ou ndikwenda kushwera ari ata, ekyo n'ekibi kandi itwe nk'ekanisa nitushakanisa kandi nituza kukirwanisa. Obutaikiriza n'oburi omu maka, omu bushwere oburikwera, Mukama Yesu niwe arikubaasa kureeta okusaasirana, akareeta obumwe. Two two being together, physical connection, sex, very critical, keeping the marriage bed pure, I'm not going details to that. Omugandi, obureeberezi bwa North West Ankole bwaheereza amabaruha abaheereza ba Mukama abarikwingana 47 okuza kwinegyeza ekigambo kya Mukama. Abaatunga amabaruha aga batwire nibatendekwa omu by'ediini aba Reform Theological College. Mugyende omu mahanga goona, muhindure abantu abeegi. That's an assignment that he's giving you today. Some of you, you, some of us church leaders, we have this tendency, we are poor, we don't have what, we don't, eh? We don't want to give and share. That is the wrong concept. Aba Reform Theological College niboreka ngu ekanisa eizire neihwamu abaikiriza, ekirikureetwa abaheereza babi kandi okutendeka abaheereza aba nibagira ngu nikikugariza abaikiriza omu kanisa. You know, these days the churches are, many churches, especially the other, uh, the Anglican churches are reducing in numbers. Ebiro ebi amakanisa gaitu ga Anglican gariyo nigakyendeera omu mubaro gw'Abakristaayo. The reason is. Eki ekizibu nikireetwa ebi. They lost some form which had originally. Barugire aha muramwa ogu baabaire bariho ira ryona. Kandi ebi na gurajuwetinga ninga shi ebi nyegire nibiza kunyamba naaba nimburira engiri, naaba nintambuza ekigambo kya Ruhanga. Gashakwa Michael Tumwakiire hamwe na Timothy Mushabe.